Lelo panyasa voice box tafuna kupatseni mawu amaponi kalendo amene wandithu ndi president wa Malawi First the People First amene ndithu akufuna kupepesa pa imfa yowawa imene ndithu ndi imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Dr. Klaus Chilima amene ndithu atisiya pa ngozi ya ndege. Ndite ikhali limodzi kuti timve kuti aponi kalendo akuti bwanji mmawu wa chipepeso lero pano panyasa voice box. Kuchokera kwa ine president wanu wanthu osauka oyamba muno m'Malawi, makamaka munyengo imeneyi imene dziko lonse ndilo njenjemera, dziko lonse lili lotunthumira, dziko lonse lagwidwa ndi mantha malinga ndi chisoni ichi, ngozi imene yatigwera, ngozi imene aliyense wa ife okonda dziko lake komanso kulemekeza moyo wa munthu alibe mayankho, ndipo mafunso ndi ochuluka kwambiri kuti kodi zimenezi zachitikazi ndi chani. Amalawi ambiri mwakhala mukundilembera mameseji, mwakhala mukundiyimbira mafoni kuti ine ngati president ndisangokhala koma kuti ndilankhulepo pa chisoni chimene chatigwera. Ndafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti imene inu muliri ndi mmenenso ine ndiliri. Inenso ndathodwa kwambiri, ndili ndi chisoni chachikulu poganizira kuti Saulos Chilima adali bwana wanga, adali president wanga ku chipani cha UTM ndisadachoke nthawi imeneyo, ndipo ndidakhala naye bwino kwambiri. Komanso osangokhala kuti ndidakhala naye bwino, koma ndinkankonda. Pa ichi muziwe kunena kuti chisoni ichi pamene inu mukulira, pamene inu mukuthodwa, inenso ngati president wanu ndi inenso olira, ndi inenso othodwa. Motero kuti ndikukupepesani kwambiri inu Amalawi pa ichi chimene chatichitikira, chimene ife tonse ngati dziko sitidayembekezere. Kwakukulukulu ndikapepese banja la malemu Saulos Chilima, komanso mabanja onse anthu amene tawataya mu ngozi imene yatichitikira kuno ku Malawi. Ngozi imene izakhale m'mitu mwathu tikukumbukirabe, ngozi imene izakhale yopasa mafunso, ngozi imene tizakhale yopanda nayo maansala. Koma ndafuna ndinene ichi kunena kuti china chilichonse chimene chimachitika pa dziko lapansi limafikapo siku limene chilungamo chake chizadziwika. Ino ndi nthawi yonena kuti ife tiyeni tisiye kunena zambiri, tiyeni tisiye kukhala anthu ozikonda, tiyeni tisiye kuwaloza ena zala, komanso pamwamba pa zonse tiyeni tisiye zipani zathu kumbali, tisavale makaka ena aliwonse mu nyengo imeneyi, koma tikhale ngati Amalawi amodzi ndikugwirizana makamaka mu nyengo imeneyi imene tikuwalira azibale athu. Ndi nthawi yosausa, ndi nthawi imene ngakhale ine zanditengera masiku kuti ndilankhule, ndili wofoka, ndili wothodwa, ndikumafunsa kuti but why Saulos? Saulos, why Saulos? Why now? Izi zinditengera masiku kuti ndikajambuleso maaudio a the DC monga mene amabwerera siku ndi siku, chifukwa ndine olira. Mundisiye Amalawi ndilire, chifukwa olira samamuseka pakamwa. Saulos, Saulos, Saulos. Mzimu wako ndi mizimu ya anthu ena onse amene anali mu ndege imeneyi, mizimu yanu iwuse mumtendere. Zikomo Amalawi.